Eish. That's the one. I get how it works. Me Māori ake. Oi, watch this. Oi, whakatangi mai poi e. I couldn't find a tongue in my toilet in your music. Oh, what? He koretake tēnei? Hei aha? I don't know how to respond to that. Useless. Adam Kei te ako tonu ia. Āta kōrero. Kia ngāwari. Oh yeah. Hei aha hoki koe. E tā Kūkara, tēnā koa, whakatangi mai te wai ko Ruana. Ok rā. Ruana te rua!